tiyangani ku objection 1b imene imapezeka mu Savages page 530 paragraph 3. Quotation imagwiritsidwa ntchito ndi ma Trinitarians kuti aonese kuti no pali Trinity. Ndiyete tiwerengeni. Pofuna ndithu kupereka ganizo lolondola la chikhulupiriro chake, Yesu Khristu ananena za yekha kuti ine ndine woka ndi moyo. Mwa Khristu munali moyo weniweni wa origin, wosabwelekedwa kapena wopalidwa. Iye amene ali ndi mwana ali ndi moyo. 105:12. Umulungu wa Yesu Khristu ndi chitsimikizo cha wokhulupirira kwa moyo wosatha. Ndakupitiriza. Iye amene akhulupirira mwa ine, ananena Yesu, ngakhale afa azakhalanso ndi moyo. Ndipo ngakhale iye mwakhala ndi moyo nakhulupirira mwa ine sazafanso. Kukhulupirira ichi Khristu apa anayang'ana nthawi kutsogolo kukamba za kubweranso kwachiwiri. So tikawerenga Savages 530 paragraph 3, choyambirira tiona mawu amene ali mu yero. Umulungu wa Yesu Khristu ndi chitsimikizo cha wokhulupirira cha moyo wosatha. Now chimene tinganene chotino tonse timakhulupirira mulungu wa Yesu Khristu. Koma kuti mulungu wa Yesu Khristu ukhalapo bwanji, ena akhulupirira tino iyeyo ndi ali ndi umulungu chifukwa ali koiteno. Koma ife tikukhulupirira kuti Yesu Khristu ali ndi umulungu chifukwa ndi mwana wobadwa yekhamwe. Koma nkhani imene ili choonadi chake ncho tonse tikukhulupirira kuti Yesu Khristu ali ndi umulungu. Koma ndimafuna tipitirize kuzukuta quotation imeneyi makamaka pamene pakati mwa Yesu Khristu munali moyo wa origin, wosabwelekedwa wosapalidwa. Titha kukambanso za Yohane 5:26 imene imavekesa bwino quotation imene. Yohane 5:26 no, Atate ali ndi moyo mwa iye okha, chomwecho sanapasa kwa mwana kuti akakhale ndi moyo mwa iye yekha. Mwa njira ina, pamene Yesu Khristu akubadwa kuchokera mwa Mulungu, kuchitika chino akubadwa monga chifanizo cha munthu wa Atate. Yesu Khristu ali ndi moyo mwa iye yekha. Tinaona kale mu phunziro limene linakamba za Yehova kuti Yesu Khristu amayitana ndi dzina limene lotchedwa ti Yehova. So Yesu Khristu ali ndi moyo mwa iye yekha. Yohane 1:5 no, mwa iye munali moyo ndipo moyo unali kuunika kwa dziko lapansi. Verse 3 akamba kuti no, Yohane 1:3 akutiuza ife nawo kuti zonse zolengedwa zinalengedwa ndi iye, palibe chimene chinalengedwa chimene sichinalengedwa ndi iye. So Yesu Khristu ali ndi moyo umenewu, koma moyo umenewu upezeka bwanji mwa iyeyo? Ndifani ali koiteno? Ayi, Bible ikutiuza ife nawo Yesu Khristu ali ndi moyo mwa iye yekha chifukwa kunapasidwa kwa iye ndi Atate. Nde akamba za moyo umene uli mwa Khristu, moyo umenewu ndi wa origin. Moyo umenewu siwobwerekedwa ngati imene makhalira angelo, komanso moyo umenewu siwopalidwa, ndi moyo wake anampasa kuti ukhale wake. So pachifukwa chimene chichi umulungu wa Yesu Khristu ndi chitsimikizo cha inu ndi ine cha moyo wosatha. Ndiye wafuna tiwerengenso pena anthu ena atakhala amene ndi chikayiko. Tioneni kuti ndimene anakambako chani za nkhani imeneyi. Tikamawerenga Signs of the Times April 8, 1887, nkhani imene ipezekanso mu Selected Messages book 1 page 296 page 297. Anakuti mwa iye munali moyo ndipo moyo unali kuwala kwa anthu. Sakukamba za moyo wa munthu umene ukambidwa apapa, koma ukamba za moyo wosatha, moyo umene ulidi ndithu chokhacho cha Mulungu. Mwa Mulungu amene anali ndi Mulungu, amene ndiye Mulungu, anali ndi moyo umenewu, moyo wa umunthu, physical life. Moyo wa physical ndi chinthu china chimene wina aliyense amalandira, si moyo wa muyaya kapena moyo wa nthawi za nthawi. Pati Mulungu yekha amene alopereka mwendo amene amautenganso. Munthu alibe control pa moyo wake. Ndaona kuti no, mwa Yesu Khristu munali moyo wosabwelekedwa. Palibe amene angautenge moyo kwa iye. Ananena kuti ndizausiya ndekha pansi. Yohane 10:18. Ndipo ananena no, mwa iye munali moyo wa origin, wosabwelekedwa wosapalidwa. Moyo umenewu sumapezeka mwa munthu, koma munthuyo atha kukhala nawo moyo umenewu kudzera mwa Khristu Yesu. Iye sangaugwirire ntchito, koma waperekedwa ndithu monga ngati mphatso kwa iye amene angakhulupirire mwa Yesu Khristu monga ngati mpulumutsi wa moyo wake. Moyo umenewu ndi moyo wosatha, kuti akaziwe inu nokha Mulungu ona yekhayo ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Uwu
ndiye kasupe wa moyo wa dziko lapansi. So tikawerenga quotation imene inagwiritsidwa ntchito mmene mu Signs of the Times, tikutha kuonera kuti moyo amene akukamba papa si physical life, si moyo wakuthupi, koma akukamba za immortal life umene akuti ndi exclusively property ya Mulungu. Koma Yesu Khristu amene anali ndi Mulungu ndipo amene ali ndi Mulungu alinso ndi moyo umenewo sakukamba physically kapena kuti ine amene ndili physically ndili moyo umenewo, koma kukamba za moyo. Mukumvetsa amenewe? So akamba za moyo umene uli mwa Atate, moyo umenewo ndi wa Atate ndithu. Yesu analinso ndi moyo umene ndipo akamba za moyo akukamba focus ikubwera pachatu pa moyo kuti ni moyo ndithu wosabwelekedwa ndi wosapalidwa ndi wa iye Yesu Khristu. Ndipo mwanjira tangotcha moyo kuti ndi wa Mulungu. Ndakunena kuti moyo umenewu inu ndine titakhalanso nawo tikakhulupirira mwandani mwa Yesu Khristu. Mwanjira inu ndine ngati tili anthu ochimwa tikalapa machimo athu ndi Yesu Khristu, mphatso imene ya moyo umene utakhalanso wandani wathu. Mwanjira moyo umene utawuperekedwa kwa inu. Okay, so tioneni pamenepa ndiza Verses page 21 akuti chani buku lomwe lija ati zinthu zonse Yesu Khristu analandira kuchoka kwa Mulungu ndipo iye analandira kuti akapereke chomwechonso mabwalo akumwamba mutumiki kwa olengedwa kudzera mwa mwana. Moyo wa Atate umasefukira kwa onse ndipo kudzera mwa mwana umabwerera mu matamando ndi kupembedza ndi muchikondi kubwerera kumanthu wa zonse. So apapa akufotokoza kuti zonse zimene Yesu Khristu ali nazo anazilenga kwa Atate akatani akapereke. So moyo umenewo akukambawo ndi moyo wa Atate ndipo umasefukira kwa zonse zolengedwa kudzera mwa ndani mwa mwana. Tiona kale kuti moyo umenewo ndi property ya Mulungu, ndi chenicheni cha Mulungu basi. Koma Yesu Khristu zonse analandira kuchoka kwa Atate akatani akapereke. So Yohane 5:26 ikufotokozera ndithu fundo imeneyi. So izi sizikuonesa utatu wa Mulungu ina yonse, zingotitsimikizira ife kuti Yesu Khristu ali ndi Mulungu wathunthu. Ndiye tiwerengeso pamenepa Ellen White, Review and Herald, April 5, 1906, paragraph 2 anena kuti ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Yesu anakamba zonono palibe amene adza kwa Atate koma mwa ine. Khristu Yesu ndi amene wadzala ndi mphamvu kuti akapereke moyo kwa onse zolengedwa. So tikutha kuona kudzera mwa Khristu Yesu moyo umenewo ukutha kuperekedwa kwa onse, koma moyo umenewo ndi wa Atate. So akapereka moyo kwa onse ali kumabwalo akumwamba lero. Onse amene anapereka moyo amapeza kuti kudzera mwa Yesu Khristu matamando ndi zonse zachikondi zimabweranso kwa ndani? Kwa Atate. So pompembedza Mulungu anthu onse amayamba kupembedza Yesu Khristu amene akuwapasa moyo ndi Atate amene ali mantha zonse, amene ngakhale mwanayo anachokeranso ndani mwa iye. So tikutha kuona kuti ndithu Bible ndi Ellen White sizikususana pa nkhani imeneyi, zikuveka bwino kwambiri. Tipitiriza ndi objection number 2, koma pakali pano tilekezerepo. Amen.